Jadi kalo smash tarus dia kalah. Iya. Dan ini pung tipe kan tipe baru. Putus. Putus kah? Kenapa bunyinya begitu? Tarikan keras skali kapa? Tarikan 27 kapa itu? Ardi? Iya. Seng. Ardi tarikan 25. Hah? 25 dia pung tarikan. Dia seng bisa tarik kancang, dia seng bisa pukul. Sampe, iya, dong. Habis Ardi. Lalu. Ada seng bisa to. Dong ini kan pulau serangga, bukan nanti Ardi habis nanti. Iya, kan ada bilang. Jangan coba-coba. Burung ini kan pemain pelatnas. Oh, iya kah? Lalu dia kan settingan itu, sapa ini? Sini perhatikan dia pukulan, lari tar kuat. Sini perhatikan dia pung. Tadi waktu beta main tuh, Dino Wahero kan seng datang. Ganti sama Om Dino. Baru pas mo main, su cabu undi nih. Beta pi lapangan sini semua. Dino yang Wahero datang, langsung baganti. Beta kan bilang, "Ya, seng apa-apa, main saja." Maksudnya kalo orang-orang yang, orang lain mungkin terus protes, "Masa mau ganti, suruh main pemain ini, masa baganti pemain?" Ternyata berarti tipu-tipu memang to kalo begitu. Kan sama-sama Dino namanya to. Ya, beta bilang, "Seng apa-apa, main saja." Oh, Dino ini, Dino Amplas. Iya. Su main, su cabu undi tu. Su ambil bola baru. Dia pas ada naik, Dino. Baganti lai, beta tunggu lai. Orang su telpon beta tadi. Beta su kasi jadwal. Bola ini enak. Kamu katong fly power kuning to? Kemarin yang katong dua pake, ah. Kalo saya tahu lah itu. Di sana. Di samping. Nah, dia itu sim, kalo lob ka atau Ini, ini, ini. Iya. Kenapa ya? Yo, Ardi sih mengerti, ayo cara main. Seng bisa, bang. Jam 2 ini perjalanan. Dia gagal. Dong biking si mo tembak abis sandiri nanti. Oh. Napas kuat di sana boleh. Tapi kalo napas nanti habis, bahaya. Ini kan napas skali. Pokari sa seng minum. Dia Pokari sa sudah seng minum. Nih, toh. Lapangan dia seng ada lai. Ini enak, hari Cuma seng ada orang lah dalam dong. Dong jaga parkir. 8.30 nih. Jam 11 kapa? Aduh. Tadi Dino ini mo ganti. Main. Tadi kalo beta ada, beta ganti tu. Ayo, Dero. Ini kan Willy, Willy, dan sana ambil bapa. Iya. Hah? Beta tidak, tadi lihat main Willy di ruang senam. Hah? Lihat bola. Seandainya seng ada itu yang Frans, Frans itu ada. Oh. Yang sapa? Iya, Frans masu. Iya. Frans Kurniawan. Mana dia? Dia main nanti deng Victor, lawan Rajawali. Pokoknya pukul sampe puas. Pake le barang kita. Main kalo main itu jang coba-coba sih. Pasti tembakan yang bagitu-bagitu sia-sia. Main apa saja lo. Pasti, jang kasi dia atau kasi di tenga. Pasti bakalan. Besok. Pagi. Pagi. Iya to, katong beralih ke tunggal jua. Maeng. Maeng satu kali lagi. Mana Mas Edi? Saya dapat lain. Woi. Iya, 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 iya. Jelas, jelas. Sasaran jelas. Munaro. Kuatnya. Pelan-pelan saja. Main di perasaan saja. Sadap. Ini standar tim 8, bro. Anu bagus. Istirahat. Ada. Japang pung gaya-gaya main memang bagitu. Endo kapa? Endo, Endo. Woi, Sonoda. Sonoda. Ternoda langsung. Kurang tinggi. Mengangkat saja. Bolanya paling enak par dong ni. Wih. Bala, seng ada. Woi. Kita tadi main tunggal tuh, kita kasi bola tuh, Pak. Satu dos. Baru ditanya gini, "Namanya itu bayar saja." Balas dendam. Kita balas dendam, 100.000. 100, pokoknya main sampai puas. Mau pake berapa kan? Loh. Aduh. Bola beta dua kali smash, tukar. Tukar, e. Manfaatkan. Tuh. Nih, dua kali smash. Veteran. Dia mati sandiri. Kamu dari mana, Bang? Oh, dong pung makang-makang ni, kalo lop-lop bagini, makang-makang, dong makang-makang. Kita balik ke kantor, kita sama teman. Iyo, betul. Kita di kantor kita, iya, sama teman. Beta kalo, beta kan duluan 20 tadi to. Beta duluan 20. Masalahnya, 12.30 nih. Nah, asli ini main siang. Main siang katong tarik napas kaya kurang cukup. Tidak ada paling parah. Besok main jam berapa lagi? 9.45. Wah, lumayan. Tadi kita main jam 1 siang. Nah, memang dong sudah jadwal harus pulang hari Jumat. Oh, makanya dikasih capat. Makanya katanya kalau hari ini cuma main satu kali, besok tiga kali. Mau main? Bawa bola boleh, main bola juga. Sapa di sini main ni? Haji Cakilo. Main sabantar. Sadiki lai. Jam 22, jam 10. Iyo. Sana tuh ada Pak Luther. Iya, Pak Luther. Hah? Beso lai. Iyo. Baru beta kunjung, coklop-coklop saja, sapa yang bawa, sapa yang punya napas kuda saja. Semua empat besar. Seng ada teknik. Pokoknya pukul saja. Pokoknya beta pukul saja. Pukul ke belakang. Iya, pukul, cok ka muka. Eh, lama-lama lawan yang lawan lagi. Baru bermain jam 1 siang. Baru bermain jam 1 siang, pung panas. Itu masih muda. Tadi itu mati di lapangan. Tadi waktu Andreas lawan Rizal, jauh ke sini. Hah? Jauh. Ujang kan tipe main dia seng kas mati bola. Jadi kamong siapkanlah napas ekstra. Sebagai. Tapi jauh ka seng poinnya? Jauh. Jauh. Kalau Andreas bagus tuh. Andreas bagus, tapi kalau turun dengan Rizal susah ya. Susah. Rizal sa dulu waktu SMP Kendari dia tahang. Rana Ujung Pandang. Dia SMP memang di sini? Iya, di sini. Rizal tuh berapa? 30-an? Seng, 26. Oh, berarti beda 1 tahun deng beta saja. Iya. Skor berapa? Makanya di sini. Tapi cepat nikah kapa ya? Iya, sudah mana satu? 42. 42? Sudah. Dulu kan waktu SMP kan dia dapa panggil di sekolah pelatih. Oh. Iya, dia dapa panggil di Ragunan, di sekolah. Kalau kira-kira dengan Didi, dengan siapa? Siapa sih, siapa? Rizal. Rizal dengan Mas Didi. Rizal. Rizal. Single ya? Rizal pung gaya tipu lebih banyak. Oh, tipu-tipu banyak. Iya, dia pung tipunya lebih. Baru su dari SMP su kaluar-kaluar, SD lai su ka Medan. To? Bukan. Dong di SD sa dong su pi ka Medan. Pi ka mana ini? Tapi dia dapat itu nanti, Axel. Iya, Axel, makanya beta mo lia, dia bilang tenang saja. Saja ya. Dong su kenal lawan orang Jawa di Irian sana, Mas. Dulu kadang sering dipanggil di Papua. Iya. Sewa tuh. Sewa. Rizal tuh main tenang. Sangat. Mana itu? Oh, di Jack suara. Jack suara. Belum. Seng su main ka balong ini, bula bale, bula bale, kaya strika bagitu. Dia pemain bulu tangkis nih. Kenapa? Tahu. Beta tadi main tatawa-tatawa saja, beta pung tamangnya, ya stres ya. Pokoknya bola, pokoknya beta usaha biar mau jatuh. Nanti besok lawan sapa? Seng, lawan Kafit, sapa itu? Oh, dari Ternate. Kah? Iya. Tapi seng datang. Tadi orang Ternate ganda, oh. Kafit tuh seng datang. Oh, masa? Iya. Berarti ntar lawan Rajawali. Berarti masuk lagi delapan besar. Ah? Iya. Iya toh, beta bertaruh nih Rajawali. Seng, Rajawali dapa itu mo yang Willy. Hah? Ketemu Willy nanti kalau menang. Lawan sapa? Willy. Seng, Victor yang Willy. Iyo, tuh maksudnya di 16 memang. Nanti kan naik delapan besar. Berapa sudah di delapan besar? Seng, dia habis itu lawan beta dulu. Oh, gitu? Iyo, kan? Tadi dia kan menang bae toh. Iya, menang bae. Seng apa. Datang saja, cik, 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 cik. Kuat e. Dia bola kecil kayak tumpang bola. Sana ada apa di muka lai? Lawan pemain Jakarta nih. Iya, betul. Kalau kalah kan wajar. Iya, wajar. Kalau menang luar biasa. Iya. Tapi ose pikir ose bisa. Ya, katong lia sapa pung analida lebih panjang nih. Lawan Dodong ini. Seng, bolanya enak. Bola, iya, bola ini angka seng out. Bola Fly Power kuning nih, kan beta pake. Hampir beta tadi lawan Om Dino. Hah? Hampir baku lawan tadi. Ini seberapa? Berapa sih ada di sebelah ini? Hampir. Hampir tadi baku lawan. Beta? Oh, kalau beta lawan beta tadi deh. Pokoknya panonton itu puas. Beta seng par mo ini, beta biking katawa. Apalagi beta su menang Barcelona. Beta goyang Messi lai. Wah, wah. Iyo, beta deng dia sama-sama panari. Juga kelihatan. Usman. Usman deng abang. Main. Baca satu orang terdengar. Iksan. Mana Iksan? Anto itu tuh seharusnya pensiun. Tau mo referee paling sombong. Istirahat sudah. Orang terdengar. Istirahat sudah, iya. Persiapkan diri jua. Dong bilang bagus. Ye, bilang apa tu? Ye, ciki ciu. Baganti. Ada tu, baganti sana. Satu tu. Pukul-pukul dulu, ayo panas-panas. Kasih panas lagi. Di mana? Di dalam itu lagi. Katong mo katawa ini, Ino. Pokoknya kalau Dino. Nanti. Dong seng kasi ya? Seng. Seng.